Chay yuyariruni, gloria al Señor, chaypi kachkanmi huk templo. Kunallan pasakusaq hinaspa chay ukupiña wañuramusaq nispa wawqi pani pasamuni de frente Cepollini punkuman, gloria al Señor. Y chaypi huk hermanochanchik sayachkasqa, gloria al Señor. Hinaspan Dios te bendiga niwan, gloria al Señor. Y chaypiq wawqi pani ñuqapas churllawan puriq kani, gloria al Señor. Bendito Dios y sayaykuptiy, gloria al Señor, ñuqa imaynataq yaykusaqchu amaschu nispay, gloria al Señor. Imayna chayna chaynapas wawqi pani wañuypa patanpiñapas, gloria al Señor, pero duro de corazón, gloria al Señor. Wawqi pani yapamanta allinyaruspa yapamanta pasakuni ni yaykunichu Cepollinimanpas, gloria al Señor. Y chaymanta wawqi pani puriyta qallaykuni, gloria al Señor, totalmente. Brujokunaman yapamanta riyta qallaykuni, gloria al Señor, nada, gloria al Señor. Totalmente ni cuartopi puñuyta atiranichu, totalmente huk pesadilla, no sé, gloria al Señor, kunan entiendiyman saqra imayna wañuchiwayta munara wawqi pani, gloria al Señor. Totalmente vacío, chayna kawsachkarani, gloria al Señor. Hinachkaptiy huk hermanachanchik, gloria al Señor, niykuwan, gloria al Señor, verdad mal kachkanki nispa, gloria al Señor. Chay paymi nirani, arí malmi kachkani nispa. Gloria al Señor, imayna mana Tayta Dios wasinman rispayki pastorkunawan orarachikamuwaq, Tayta Dios hatun obrata vidaykipi ruwarunmanmi nispa. Gloria al Señor, Tayta Dios sanoyarachisunkimanmi nispa wawqi pani. Y chay palabra, gloria al Señor, sunquyman yaykurura, arí cuartoyman chayaruni, gloria al Señor, chaypi kachkaptiy hermana qayaramuwan, rinkis nispa. Gloria al Señor, chaypi wawqi pani huk decisionta tomakuykurani. Riniña doctorkunaman, riniña brujokunaman, kanchu solución. Kunan solamente quedawan Tayta Diospa wasinman riylla nispa, gloria al Señor. Y chaypi wawqi pani kay Cepolliniman chayaykamuni primera vez, gloria al Señor. Bendito Dios, aleluya. Y chaypi wawqi pani, gloria al Señor, suma sumaqllataña takichkasqaku Tayta Diosman, gloria al Señor. Aleluya. Y chaypi wawqi pani mana ñuqa entiendiranichu ima takisqankutapas, pero sunquyman yaykuykura, gloria al Señor. Y chaypi tukurunku, gloria al Señor. Chaypi hermanonchik Rubén, gloria al Señor, paywan colegiopi karaniku, estudiaraniku, pero unay wataña mana tuparanikuchu. Pantarusqaniña paytapas, gloria al Señor, asuykaramuwan hinaspan, gloria al Señor, riqsikichu sinam nispan, gloria al Señor, tupanakuykuniku. Y chaypi wawqi pani pay tapuykuwan, gloria al Señor, chaskikuyta munankichus Señorninchik Jesucristota nispan. Y manam ñuqa niranichu, manam, no sé, nada wawqi pani, ñuqa nirani arí, munanim chaskikuyta, gloria al Señor. Chaypi chaskikuyta qallaykuni, chaskikuykuni taytanchikta, gloria al Señor, y verdad cuartoyman kutiruni, gloria al Señor, sunquypaq juntay juntay, gloria al Señor, paqarintinpas pasamuni, Tayta Diosta maskayta qallaykuni wawqi pani. Gloria al Señor, porque ñuqa kayna qawakuspaymi mana qawakuranichu clarotachu, sino que lliw ima qawakusqay kuyukura wawqi pani, gloria al Señor. Bendito Dios, y chayna qawakuq kani kuyukuq imapas, gloria al Señor. Y de verdad huk puncha, gloria al Señor, chayaykamuni Tayta Diospa wasinman yapamanta, gloria al Señor. Y chaypi, gloria al Señor, justo huk oracionpi wawqi pani makiyta uqarispay Tayta Dios mañakuyta qallaykuni. Y chaypi ñuqa wawqi pani Taytanchik sanoyaykachiwara, kay huk electricidad hina kay lliw cerebroyta pasaruwara, gloria al Señor. Y chaypi huk kusikuy vidayman yaykuramura wawqi pani. Gloria al Señor. Y chaypi wawqi pani kusisqa kutikuni wasiyman, trabajoyman pasani. Y gloria al Señor, arí puñuykurusqani, chaypi wawqi pani sunquypi kachkasqa huk hatun hatun kusikuy wawqi pani. Hatun hatun kusikuy kasqa y chaypi entiendiman imayna almanchik kusikun wawqi pani cuando ñuqanchik Tayta Diosman vidanchikta entreganchik hinaptin, gloria al Señor. Bendito Dios, y chaypi maskayta masta qallaykuni, gloria al Señor, y chaypi Tayta Diospa imayna vidaypi ruwasqanta, gloria al Señor. Simiymanta tukuy mana allin lluqsiq wawqi pani, chaykunapas kay tapasqa hinaña rikurura, manaña rimayta atiraniñachu. Ñuqa nini imataq pasachkan ñuqawan nispa, gloria al Señor. Y chayna wawqi pani Tayta Dios obrata ruwayta qallaykun vidaypi, gloria al Señor. Y a veces wawqi pani nichuwanchik achkam wawqi pani kaypi chayna Tayta Dios sanoyaykachira. Pero a veces runa qunqarunmi wawqipani chayta, gloria al Señor. Arí ñuqapas casi wata pasaron, casi iskay wata pasachkaqtaña wawqipani ñuqapas yapamanta pelotaman riyta qallaykuni. Gloria al Señor, ña sanoyaruspa allinña yapamanta, gloria al Señor. Pero Tayta Dios vidaywan tratayta qallaykun duramente, wawqipani yapamanta chay nanay kutiramun. Gloria al Señor y verdad, por fin, gloria al Señor, vidaymanta lliw chaykunata hurqurun wawqipani. Gloria al Señor. Y verdad, a veces ñuqa chay tiempopi chayamurani, gloria al Señor, 27 años. Y ñuqa nirani, jovenllaraqmi kani, pukllakunayra, divertikunayra nispa wawqipani. A veces imayna malagradecedoraq wawqipani karani Tayta Dioswan, porque mana sumaqtachu riqsirani wawqipani. Gloria al Señor. Y kunan nima wawqipani, gloria al Señor, ¿no? Imayna mana Tayta Dios servikuranichu, ¿no? Gloria al Señor, uñachaymanta, gloria al Señor. Porque suma suma wawqipani Tayta Dios servikuy, gloria al Señor. ¿Verdad? Chaymanta tukuy amuyta qallaykuwan wawqipani, gloria al Señor, mana facilchu ni bautizakunaypaqpas kara. Mana facilchu kara, gloria al Señor. Pero chaypi Tayta Dios waqaychaykuwan, gloria al Señor, es verdad. Tayta Dios duramente vidaywan tratayta qallaykun, gloria al Señor. Lliwta, gloria al Señor, chay nanaywan yapamanta wawqipani. Gloria al Señor, chaymi Tayta Diosta, gloria al Señor, madrugawnin tarden waqakuspa alabaspa, gloria al Señor, takiq kani wawqipani. Y huk punchaw, gloria al Señor, wawqipani, manaña soportaranichu dolorta. Y chaypi wawqipani puñuykurusqani hinachkaptinmi, gloria al Señor. Suma sumaqta puñustin musyachkani wawqipani huk runa chayaramun iskay, gloria al Señor, hinaspan wasaypi tiyaykuykuspanmi no sé kayta kicharunku, gloria al Señor. Hinaspan imatach parlastin ruwachkankupas, gloria al Señor, kay tukuy cerebroyta, gloria al Señor. Bendito Dios, sumaqta parlaspanku wawqipani chayta ruwachkanku, gloria al Señor, y chaymanta rikcharuni, gloria al Señor. Hinaptinmi chay tukuy nanay chinkarusqa, gloria al Señor, aleluya. Bendito Dios, aleluya. Y chay wawqipani chaywanraq ñuqa, gloria al Señor, hasta Tayta Diosta maskayta qallaykurani, gloria al Señor. Bendito Dios, chaymi kunan wawqipani payta ñuqapas servikuchkani. Ñuqa nini imawantaq pagaykiman, gloria al Señor, kay vidaypi ruwasqaykimanta, gloria al Señor. Manam ni brujupa, manam ni doctorpa sanoyachisqanta sanoyaykachiwanki. Gloria al Señor, pero kaqaya kaypi kachkani kunan makikipi, Taytay. Voluntadniykita ruway kay vidaypi nispa, gloria al Señor, Taytanchikta servikuchkani wawqipani. Arí kunanpa manam facilchu wawqipani, gloria al Señor. Bendito Dios, pero qunquranpa Tayta Dios mañakusqaqa payqa yanapakunmi, gloria al Señor. Cuando tukuy sunqunchikwan maskasunchik hinaptinqa Tayta Diosqa yanapawasunmi, gloria al Señor. Porque aún saqra mas tatarikaykamun, masta wawqipani, gloria al Señor. Kay semanakunata, gloria al Señor, totalmente kay huk opresión hina saqramanta wawqipani. Gloria al Señor, pero Tayta Diosta mañakuni, mañakuni, yanapaway nispa, gloria al Señor. Experienciakunata, gloria al Señor, yuyarispa, gloria al Señor, maymanta hurqumusqanta yuyarispa, wawqipani. Gloria al Señor, manam ñuqa mal testimoniota quyta munanichu. Gloria al Señor, achka chay mundoman pasakuspan purichkanku, manam chayta ñuqa munanichu nispa, wawqipani. Gloria al Señor, amén, gloria al Señor. Y kunan kachkani kusisqa wawqipani. Yachanchikmi pim servisqanchikta, gloria al Señor. Y maskananchik wawqipani taytanchikta familianchikkunapaqpas. Amén, gloria al Señor. Chaynaqa wawqipaniykuna, gloria al Señor, sayariykusunchik, gloria al Señor. Taytanchikta alabaykunanchikpaq, gloria al Señor, hermanonchik Freddy corokunata apamunqa, gloria al Señor. Bendito Dios. Gracias, Señor, aleluya. Gracias, Taytay. Takiykusunchik Tayta Dios, amén. Gloria al Señor. Ama manchakuychu nispa, gloria al Señor. Ama manchakuychu. Ñuqam qanwan kani. Ama puni llakikuychu. Diosnillaykim kani. Ama puni llakikuychu. Diosnillaykim kani. Kallpanchallasqayki, yanapallasqayki, takyachikusqaykipuni, paña makiwan. Takyachikusqaykipuni, paña makiwan. Ama manchakuychu. Ñuqam qanwan kani. Amapuni llakikuychu. Diosnillaykim kani. Amapuni llakikuychu. Diosnillaykim kani. Kallpachallasqayki. Yanapallasqayki. Takyachikusqaykipuni. Paña makiwan. Takyachikusqaykipuni. Paña makiwan. Huk kanmi taytanchik sumaq kuyakuq. Huk kanmi taytanchik sumaq kuyakuq. Yachani, yachani, pay kuyawasqantaqa. Yachani, yachani, pay kuyawasqantaqa. Pay Señor Jesusllay, sunqullay kawsan. Pay Señor Jesusllay, sunqullaypi kawsan. Yachani, yachani, pay kuyawasqantaqa. Yachani, yachani, pay kuyawasqantaqa. Pay Señor Jesusllay, sunqullaypi kawsan. Pay Señor Jesusllay, sunqullaypi kawsan. Yachani, yachani, pay kuyawasqantaqa. Yachani, yachani, pay kuyawasqantaqa. Pay Señor Jesusllaymi sunqullaypi kawsan. Pay Señor Jesusllay, sunqullaypi kawsan. Gloria al Señor, amén. Gloria al Señor. Chaynaqa hermanonchik Freddy, gloria al Señor. Ñuqanchikwan, amén. Gloria a Dios. Amén. Aleluya, gloria a Dios. Papanchikpa sutinman cuando aleluya, amén. Gloria a Dios, aleluya. Chaynallataq hermano, hermano, amén. Aleluya. Aleluya, kay tuta. Gloria a Dios, mana nuqa merecinichu. O kaypi sayaykunaypaq, gloria al Señor Jesús. Gracias a Dios, tayta, aleluya. Aleluya, gloria a Dios. Amén, gloria a Dios. Bendito, aleluya. Aleluya. Kaypi kachkan payanchik yana nuqa paykuna mana kuni yanapaykuwachun, gloria a Dios, amén. Manam kaypi sayachu wawqi paniykuna, verdad que tullupas katkatatami pani, gloria a Dios, amén, pero kaypi kachkan taytanchik pay yanapakuyninwan, gloria a Dios, nuqapas qamkunawan kuskata, amén. Gloria a Dios. Aleluya, gloria a Dios Jesucristo. Kunan puni akllakuykuy pim sirvinaykita ñuqallayqa wasintinmi sirvisakuchik Diosta. Kunan puni akllakuykuy pim sirvinaykita ñuqallayqa wasintinmi sirvisakuchik Diosta. Kunan puni akllakuykuy pim sirvinaykita. Ñuqanchikwan kaypim kachkan Dios Taytanchik. Aleluya. Dios Taytay yanapaykuway. Gloria a Jesucristo. Chuya qillqapi maskaykuy, maskaykuy, chuya qillqapi chaypim tarinki almaykipaq salvacionta, chaypim tarinki almaykipaq salvacionta. Kikin Señor Jesusña almayki salvaqa. Kikin Señor Jesusña almayki salvaqa. Almaypa salvacionninta Taytay rimapayaway. Almaykipaq Dios Taytay kaypim kachkanki, aleluya. Dios Taytay yanapaykuwayku kaypa qanman Taytay yupaychanaykupaq kay wata tukuchkanna Taytay, aleluya. Kay wata Taytay tukuchkanna yanapaykuwayku Taytay atiyta Taytay chaqchurimuy kay llaqtaykiman. Atiyta Taytay chaqchurimuwayku. Atiynikiwan kaypi Taytay qamta servinaykupaq. Gloria a Jesucristo, aleluya. Almaykipaq salvación. Gloria a Jesucristo, yanapaykuwayku Taytay. Chaypi tarinki almaykipaq salvacionta. Kunanpuni akllakuykuy sirvinaykita ñuqallayqa wasintinmi servisaqku chiqap Diosta. Kunanpuni akllakuykuy sirvinaykita ñuqallayqa wasintinmi servisaqku chiqap Diosta. Aleluya. Kunanpuni Gloria a Jesucristo. Taytay kay kay sunquy. Tukuy sunquywanmi almaywanmi Taytay qamta ñuqa akllakuyki servinaypaq wanukunay punchawkama. Unquspapas Taytay qamtam servisayki. Wanukuspapas Taytay qamta servinaypaqmi kaypi tukuy sunquywan. Dios Taytay, aleluya. Papa wawqi panita Taytay. Kaypi kawsarichiwayku chuya Espirituykiwan, qillqaykiwan Taytay, aleluya. Gloria a Jesucristo, Taytay, aleluya. Gloria a Jesucristo, papay kaypi. Papa jugari Taytay matrimoniokunata. Gloria a Jesucristo, aleluya. Kaypi rikusunchik, amén. Katikusqanchik, aleluya, gloria a Dios Santo. Gloria a Jesucristo, Taytay. Aleluya, gloria a Jesús. Almaykipaq salvacionta, paypi tarinki almaykipaq salvacionta. Aleluya, Santo. Dios Taytay. Kaypi yanapaykuway, Dios Taytallay. Papay, munasqaykita Tayta ruway vidallaypi, matrimonio ukupi wawaykunapa vidanpi. Qamta qatikunaykupaq, gloria a Dios Santo. Gloria al Señor Jesucristo. Gloria a Dios Santo. Amén. Aleluya. Aleluya. Kaypi takikusunchik qatikuchkani nispa, amén. Pero aleluya. Gloria a Dios. Bendito Dios. Amén. Aleluya. Qatikuchkani Jesucristota. Qatikuchkani Jesucristota. Qatikuchkani Jesucristota. Mana qipaman kutisaqchu. Qatikuchkani Jesucristota. Qatikuchkani Jesucristota. Jesucristota, mana qipaman kutisaqchu. Wakin kutiptin ñuqaqa risaq, wakin kutiptin ñuqaqa risaq, wakin kutiptin ñuqaqa risaq, mana qipaman kutisaqchu. Wakin kutiptin ñuqaqa risaq, wakin kutiptin ñuqaqa risaq, wakin kutiptin ñuqaqa risaq, mana qipaman kutisaqchu. Kaypi kachkan Chuya Espíritu, kaypi kachkan Chuya Espíritu, kaypi kachkan Chuya Espíritu, kaypi kachkan Chuya Espíritu. Munaychakuy, munaychakuy, munaychakuy sunquy ukhupi. Munaychakuy, munaychakuy, munaychakuy sunquy ukhupi. Kaypi kachkan Chuya Espíritu, kaypi kachkan Chuya Espíritu, kaypi kachkan Chuya Espíritu, kaypi kachkan Chuya Espíritu. Chuya Espíritu kay tuta huntaway tukaykuway sunquyta almayta ruparichiy. Chuya Espíritu kaypi taytayku qawayatiwa. Mapamaskachkayki atiyta taytay. Sunquymi taytay anilana atiyniykita taytatiwan purinaypaq. Aleluya tayta huntaykuway atiwa. Aleluya qayapiwaq pani aleluya atiyta maskananchikpaq. Aleluya kaypi kachkan wata tukuchkanqa. Kay wata tukuruchkanqa. Aleluya kaypi maskasunchik atiyta. Huk wataman purinanchikpaq ayllunchikkunaman apananchikpaq. Gloria a Dios, aleluya. Taytay atiyta chaqchurimu wawaykunaman aylluyman aylluykunaman taytarinaypaq. Gloria a Dios llaqtamasiyman. Aleluya kay apanaykupaq taytay haykakamam kayna sayasaq. Haykakamam taytay kaypi no aleluya chiri. Munaychakuy, munaychakuy, munaychakuy sunquy ukhupi. Munaychakuy, munaychakuy, munaychakuy sunquy ukhupi. Gloria a Dios, gracias a Dios, taytay, aleluya. Gloria a Dios, ñuqawan wapanikuna kaykamalla, wawqinchik puntaman, amén, gloria a Dios. Gloria a Dios. Mañaku wawqipani, Tayta Diosta mañaku, gloria al Señor, aleluya. Gloria al Señor. Chayaramun, gloria al Señor, importante, gloria al Señor, aleluya. Tayta Diospa palabran wawqipani, mañakuy tukuy sunquykiwan, gloria al Señor. Gracias, Taytay, gracias, rimapayaway, Señor. Taytay, ama hina kaspayki, Señor. Almaymi, Taytay, qanmanta yakunayasqa. Qillqaykimanta, Señor, aleluya. Llaqtaykita, Señor, rimariy. Siervaykipa vidanta usay, Dios Taytallay. Gloria al Señor, aleluya. Qampa munasqayki ruwasqa kachun, Diosnillay. Gracias, Taytay, gracias, gracias. Qanman kachun gloria, alabanza. Qanman kachun gloria, alabanza. Paskay, Taytay, watasqakunata. Gloria al Señor, aleluya. Agradecikuy wawqipani Tayta Diosta tukuy sunquykiwan. Gloria al Señor. Agradecikuy Tayta Diosta. Kaypi kachkan Tayta Dios. Kaypi kachkan presencia. Kaypi kachkan Chuya Espíritu qamta ñuqata rimapayawananchikpaq. Gloria al Señor, aleluya. Gracias, Taytallay, gracias, Señor, aleluya. Bendito Dios, amén, gloria al Señor. Chaynaqa wawqi panikuna Tayta Dios amén-chasunkichik sapakamata, gloria al Señor. Chaynallataq kay redes sociales hawakamuqkunatapas Tayta Dios maspiraq saminchachun. Amén, gloria al Señor, verdad. Ñuqapa hatun bendición kay qallaykichikpi. Gloria al Señor, sayayku wawqi pani. Chaynaqa, gloria al Señor. Haykam pastoranchik rimakuykunchik. Amén, gloria al Señor. Bendito Dios, ñuqapa hatun bendición payman saqiykuy, gloria al Señor, Tayta Dios paqillaqawan. Amén. Apaga. Gloria a Dios. Aleluya. Aleluya. Dios taytanchik saminchasunkichik. Ñañallaykuna, turallaykuna, Dios taytanchik saminchasunkichik. Pim kawsan. Alaba yupaychay Diosninchikta. Yupaychay Diosninchikta. Gloria kachun Diosninchikman. Aleluya, aleluya. Gracias, taytay, gracias. Makichaykita uqarikuy. Yupaychaykusun Dios taytanchikta. Yupaychaykusun Tayta Diosninchikta. Aleluya, aleluya, aleluya. Y requema arriba baba. Qamman kachun gloria, Taytallay, Diosllay. Qamman kachun alabanza. Aleluya. Gracias, Taytay, gracias. Oh, requema vayase, Taytay, kuyaykim. Papallay, yupaychaykim. Aleluya, hamuy vidayman ni hamuy sunquyman. Jesucristo de Nazaret, hamuy sunquyman. Kuyaykim, papay, kuyaykim. Aleluya, aleluya, y requema vayase. Aleluya, yupaychasun, adorasun, adorasun. Hatunmi Diosninchik, kaypim kachkan Diosninchik. Chayniykusunchik, kaypim kachkanki. Yupaychaykusunchik Diosninchikta. Kaypim kachkan Diosninchik, kaypipunim kachkan. Payqa riqsinmi ima vida pasasqanchikta. Payqa yachanmi imatapas, chaymi rimapayananchik. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Jesucristo. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Jesucristo. Kaypim kachkanki. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Espirituykim kaypi parlapayawachkan. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Espirituykim kaypi parlapayawachkan. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Cristo, kaypim kachkanki. Cristo, kaypim kachkanki. Aleluya. Yupaychaykikum papay, yupaychaykikum Diosllay. Hatun Dios, kawsaq Dios, y requema vayase. Kaypim rikukunki qam. Aleluya, sunquykupi qam kawsanki. Gracias, Taytay, gracias, gracias. Gracias, tan quykiku. Hatun Dios, kawsaq Dios. Aleluya. Aleluya. Gracias, Taytallay. Gracias, Papallay. Gloria kachun Diosninchikman. Gloria kachun Taytanchikman. Aleluya, aleluya. Amén. Gloria a Jesús. Saludaykusuntaqmi ñuqanchikpas napaykuwanchik kay plataforma Facebook nisqanpi. Kay redes sociales ukumantam achkallaña runakuna uyarikun Diosninchikpa qillqanta quechuapi. Quechuapi munanku uyarikuyta. Amén. Aleluya. Kusikunchikmi ñuqanchik imaynam achkallaña runakuna qatiwanchik kay redes sociales ukumanta. Amén. Kaypim kachkan Eufemia Hassani, Tayta Dios aminchasunki Eufemia, Héctor Yuto, amén. Aleluya. Puno lawmanta Juan Fran, haykan kusikunkichik Puno. Puno uyarichik chaypi kachkan Lino Fino, amén. Chaypi paypas uyarin allin willakuyta a las 5 de la mañana Radio Betel. Chaypim sumaq sumaq lluqsiykuchkan quechuapi, amén. Jazmín Satauro, Narciso Valderrama Wak, Anta, gloria al Señor, Cusco law, gloria a Jesús, Wayllajocha nisqanpi, amén. Tayta Dios aminchachun chay llaqta masinchikunata, Tayta Dios aminchachun Urubamba llaqtata wa Cuscopi, aleluya, Pastor Nazario, al Pastor Gavino, Calca nisqanpi, aleluya, wak Chumbivilca nisqanpi, Sicuani, achka achkallaña llaqtakuna Cuscopi, amén. Hinaspapas Ayacucho lawpi, Paucar del Sarasara, wak saludanchik, turinchik, aleluya. Gloria al Señor, turinchik. Ima sutin? Ananías Ichpas, perdonaykuay, qunqaruni. Amén. Esposan Karen, aleluya, Tayta Dios aminchachun paykunata, Pastor Freddy, aleluya, ñañanchik Reina Pérez, amén. Paykuna obrata ruwachkanku, aleluya. Hayka mañakuchkanchik paykunapa, mañakunanchik sapa punchaw. Amén. Paykuna ruwachkan ñuqanchik rinanchikmanta, paykuna ruwachkan, chaymi ñuqanchikpas mañakunanchik. Kichaykusunchik ñañaykuna, turaykuna, Diosninchikpa qillqanta, amén. Gloria al Señor. Aleluya, hawasunmi imayna ñuqanchik graciasta qunanchik Señorninchik Jesucristomanta. Amén. Kunan ñuqanchik kachkanchik kay tiempo Navidad, tiempokunapi, amén. Chaymantam ruwasun, pimantam rimasunchik kunan. Amén. Gloria al Señor. Isaías, aleluya, capítulo 9, verso 6. Isaías pusaq, no, isqun. Isaías isqun, hatun raki isqun. Amén. Patachi uchukchakaq suqta. Isaías 9, 6. Chayllata leykapusqaykichik ñañaykuna turaykuna. Amén. Gloria a Jesús. Isaías profetam kaynata rimarqa. Amén. Nirqataqmi Diosninchik Jehovapa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritunpa sutinpi. Wawan wawan nacerapuwanchik. Churitam Tayta Dios quykuwanchik. Munaychakunanpaqmi atiyta quykun. Paytam sutichanqaku admirakuypaq, allin consejakuqpaq, tukuy atiyniyuqpaq, tukuy atiyniyuq Dios sutichasqa kanqa, consejakuq Dios, wiña wiñaypaq, Yaya, hinaspa hawkayayta qukuq. Chaymi paypa sutichasqa. Aleluya, Taytay Diosllay. Qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Y requema vayase. Papay rimapayawayku. Rimapayawayku taytay. Ama hina kaspayki rimapayawayku. Yachayta munaniku qanmanta Jesucristo de Nazaret. Yachayta munaniku taytallay ungiy vidallayta. Kay wawaykikunatapas sunqunta preparay taytay. Kawsankim qam papallay. Kawsankim Diosllay. Tiyachaykuychik. Ñañaykuna turaykuna. Gloria a Dios, aleluya. Ñañallaykuna, aleluya kachkanchik diciembre killapi. Diciembre killapiqa llapallan runakunam ninku llapachallan, hasta ateo runakunapas, mana iñiyniyuq runakunapas, religioso runakunapas, nin Navidad chayaramun, imataq Navidad nispanku, pero aleluya wakinkunam Navidadta mana yachankichu, yachankuchu ima nisqanmantam, Navidad kasqan ñañaykuna turaykuna. Pero ñuqanchik Tayta Diospa llaqtan yachanchikmi, imanasqam runakuna churan Navidadta. Chay Navidad nisqanpi yuyarinchik, yuyarinchik. Manam yachanchikchu, aleluya, 25 de diciembre Cristunchik nacesqanta. Manam chaypichu nacerqa, manam. Pero principalmente chaypim yuyanchik ñuqanchik, huk punchaw Cristunchik hamusqanta. Huk punchaw ñuqanchikrayku Tayta Dios, amén, apachimusqanta, kachamusqanta. Gloria al Señor. Y manam kayqa, aleluya, Juan Bautista nisqallanchu karqa, sino profeta Isaías, Antiguo Testamento, yaqa ya pichqa wara, pichqa 700 años, pichqa pachak, amén. Pichqa pachak manaraq Cristo hamuchkaptin, ña profeta Isaías, Celia, profeta Isaías ña rimachkarqaña, aleluya, rimachkarqaña Cristonchikmanta, rimachkarqaña, aleluya, pay hamunanmanta rimachkarqaña. Gloria kachun, gracias. Gloria kachun Taytanchikman, gloria kachun Diosninchikman. Amén. Imaynata, ima nirqam kay, huk wawam nacepuwasun. Aleluya. Tayta Diosmi huykuwanchik chay wawata, uchukchata, wawakunaqa nacen uchukchata, uchukchalla, amén. Paymi sutin kanqa, aleluya, llumpay admirakuypaq, alli allin consejero, hatun Dios, atiyniyuq, aleluya. Hinaspapas hatun yaya, wiña wiñaypaq yaya, hinaspapas hawkayay hukuq, príncipe de paz, amén. Gloria al Señor, aleluya. Ima sumaqmi, gloria Tayta Diosman kachun. Kay profeciakuna cumplirukunña ñañaykuna. Ña pasaron iskay chunka waranqaña kay profeta rimasqan. Gloria al Señor, cumplirukun. Chaymi payrayku achkallaña almakuna vidanta cambiaron. Pay ñuqanchikraykum pay hamurqa, pay rimapayarqa chay llaqta masinkunata, discipulukunatapas uqarirqa, capacitarqa paykuna nacionkunaman rinanpaq, Chuya Espíritu chaskinanpaq, atiyniyuq kaspa llaqtan llaqtan rinanpaq, nacionkunaman, suyukunaman chayananpaq. Chaykunam pasakurqa, chaykuna pasakusqanraykum kay ñuqanchikpa sunqunchikmanpas chayaramun kay palabra ñañaykuna. Chayaramun llakisqa purichkaptinchik, aleluya, wakcha purichkaptinchik, Tayta Dios hamurqa vidanchikman, vidanchikta tikraykun ñañaykuna. Chaymi kusikunanchik, kay Diosninchikta gloriata qunanchik Jesucristonchikmanta. Amén. Ñuqanchikpaq Navidad, aleluya, allin yuyarinanchik Cristo kay munduman chayamusqanta. Hinaspapas ñuqanchik Cristonchik munan ayllukuna sumaq kawsakunanta, ama chiqninakuspa, kuyanakuspa. Chaymi chay punchaw pampachanakuna, chay punchaw rimapayana runakunamanpas imaraykum kay Navidad chayaramun. Aleluya. Wakinkunam Navidad nispanku negocianku, negocianku, negocianku. Amén. Pero ñuqanchikqa ama negocianchikchu. Ñuqanchik aswanmi yupaychanchik Tayta Diosta. Agradecekunchik Tayta Diosta. Hatun Diosninchik kay pachaman hamusqanmanta. Haykam kusikunkichik Cristonchikwan. Paymi kawsan, paymi hatun. Kay palabrapi nisqan hina admirable, hatun consejakuq, Dios fuerte, príncipe de paz, pay sapallanmi hawkayayta hukun ñañaykuna. Aleluya. Payman kachun gloria, alabanza. Gloria al Señor. Imaynata hamurqa kikin Isaiasmi nirqa imayna Cristonchik chayamunanmanta. Imaynataq nirqa, paymi nirqa Isaías 7 capítulo 14. Amén. Chaypi claro y claruta kay profeta Chuya Espirituwan juntasqa kikin Tayta Dios rimarqa kay profetapa siminmanta. Kaynatam nirqa chaynaqa kikin Diosmi señalta husunkichik. Kikin Diosmi señalta husunkichik. Manaraq qhari riqsiq sipasmi wiksayarukuspan qhari wawata wachakunqa. Paytam sutichanqa Emanuelwan. Amén. Aleluya. Maypim kay pasakunan karqa? Gloria al Señor. Aleluya, manachu prendiykuwaqchik aire acondicionado. Amén. Gloria kachun Diosninchikman. Llumpaytaña rupachkan kaypi. Amén. Pin kawsan ñañaykuna, turaykuna. Gloria kachun Diosninchikman. Dios, aleluya. Amén. Kaypim, aleluya, huk señal karqa. Imaynata hamunqa huk warmi mana qhari riqsiq. Amén. O sea, aleluya, huk sipas virgen. Amén. Mana qhari riqsiq. Aleluya, chay paymanmi hamunqa Chuya Espíritu. Chaymi ñuqanchik yachanchik imaynam Juan librupi, Mateo evangeliokunapi pay karqa huk, aleluya, manam karqachu huk, gracias, manam karqachu huk, gloria al Señor, aleluya, amén, manam karqachu huk chuchumika warmi, manam karqachu huk warmi, aleluya, millay warmi, amén, aychampi puriq warmi mana karqa chuya warmi, chuya warmi, aleluya, karqa quizás pobre wakcha, mana karqachu apu warmi nitaq chay alto razakunamanta mana humilde chaylla karqa chay warmi, amén, Belén llaqta karqa, amén, Belén llaqta karqa taksa chaylla llaqta, chay anexokuna centro poblado hinalla karqa chay llaqta. Amén. Mana karqachu Jerusalén, Judá, Samaria hinakunachu mana, sino kayna uchuk llaqtachalla, chaypim nacerqa Señorninchik Jesucristo. Aleluya. Ima sumaqmi ñañaykuna chaykuna yachay. Amén. Aleluya. Chay llaqtapam sutin karqa Belén Efrata. Chaymi kay Miqueas, Miqueas profetapas nirqa, imaynataq Cristonchik chayamunqa chay uchuk llaqtachapiqa, imaynataq rey kaspanqa nacimunmanchik hatun sumaq llaqtapi. Chaymi pay nirqa, Belén Efrata, Judá ayllukunamanta taksachalla llaqta, qanmantam Israelpi munaychakuq hatarinqa, paypa pajarimurqa ñawpaqmantaraqmi tukuy imapa qallariyninmantampachan, aleluya, willasqa karqa. Amén. Uchukchallam kanki, Judapa ayllun uchukchallam, qanmantam lluqsimunqa hatun rey nirqa. Amén. Aleluya, paymi lluqsimunqa. Aleluya, payqa kanqa wiña wiñaypaq kawsayniyuqmi. Aleluya. Gloria a Jesús. Pitaq kayta rimarqa? Profetakuna. Manaraq pay nacimuchkaptin, aleluya, kay pacha mucha huchallapi puriq. Ña Sodoma y Gomorra llaqta ña karqaña castigasqa, ña kasqa llaqta. Aleluya, hinaspapas, aleluya, Noé tiemponpipas, aleluya, Tayta Dios castigarqaña kay pachapi runakunata, rumi sunqukunata, mana Tayta Dios kasukuqkunata, pero huk punchaw nirqa, manañam kaynata castigasaqchu runakunata. Mejor wawayta entregaykamusaq, pay willakuspa, paypi iñiqkuna salvakunanpaq. Imay Noé tiempopi salvakurqaku buque ukupi, chaynam paypi iñiqkuna salvakunqaku. Nispam Tayta Dios kuyawaspanchik, quykuwarqanchik, Señorninchik Jesucristota. Aleluya, alabay Diosninchikta, alabay. Payman kachun gloria, payman kachun alabanza. Entonces ñuqanchik yachananchik ñañaykuna, Cristonchikqa manam apu apu runakunapa ukunpichu karqa. Manam, aswanmi payta chiqnirqaku, aswanmi payta wañuchiyta munarqaku, porque imanasqa, aleluya, ninmi kaypi, gloria al Señor, Mateo capítulo 1, chaypi qawaykunki imaynam Señorninchik Jesucristo, amén, aleluya, kaykunam Jesuspa nacisqanmanta willakurqa. Jesuspa manam maman Mariam rimapayasqaña karqa, amén, pimanta rimapayasqa? Josewan casarakunanpaq. Kaymi historia. Mariaqa karqa huk novia, pero kay José novionqa manam paytaqa, aleluya, mancillarqachu, mana, respetarqa, amén. Imayna noviokuna kanan, respetanan warmita, chaynam karqa José, aleluya, casarakunanpaq karqa, ichaqa manaraq kuskachakuchkaptinkum Chuya Espiritupa atiyninwan wiksayuq rikurirurqa, atiywan, amén. Aleluya, rimaymasin Joseyñataqmi chuya sunquyuq kasqanrayku Mariata mana pinqayman churayta munaspan upallalla saqiykuspa pasakurqa. Chaynata tanteachkaptinmi Diosqa angelnin musquyninpi rikuriruspan kaynata nirqa: Davidpa miraynin José. Pipa razanmi karqa José? Rey Davidpa miraynin, paypa ayllun karqa. Mariawan casarakuytaqa ama manchakuychu nispa nirqa ángel. Payqa Chuya Espiritupa atiyninwanmi wiksayarukun. Qhari wawantam wachakunqa, paytam Jesuswan sutichanqa. Amén. Chaypi willakuchkan, aleluya, ángel, paymi llaqtanta huchankunamanta salvanqa. Pimi, pim, pim llaqtanta salvanqa? Jesucristo. Manaraq nacerqachu, pero kay ángel nichkarqaña, Tayta Diosmi huykun Jesucristota llaqtakuna salvananpaq, llaqtanta salvananpaq. Gloria a Jesús. Tukuy kaykunam pasakurqa profetakunapa Diospa kaynan nisqan cumplikunanpaq. Manaraq qhari riqsiq sipasmi wiksayakuspan qhari wawata wachakunqa. Paytam Emanuel nispa sutichanqaku, chayqa Diosmi ñuqanchikwan. Emanuel, Diosmi ñuqanchikwan. Kikin Diosmi hamurqa kay pachaman, ñañaykuna. Cristonchikmi Dios, chaymi atiyniyuq Dios, chaymi salvawanchik, chaymi yanapawanchik. Manam pipas kanmanchu salvaqninchik, pay sapallanmi, ñañaykuna, turaykuna, salvawanchik. Haykam kusikunkichik? Payman kachun gloria, alabanza. Ima sumaqmi, ñañaykuna, gloria al Señor, amén. Aleluya. Pero chaypi runakuna yacharaña, huk reysi hamunqa, chaypi romano runakuna atiyniyuq apu runakuna, gloria al Señor, kachkarqa chaypi. Amén. Hinaspa paykuna mana munarqachu. Satanasqa katakatachkarqaña. Cristonchik kay pachaman hamunanta yachaspa. Amén, runakuna, imaynataq chayamuwan huk rey, ñuqallaykun kaniku rey. Hinaspaqa Bibliaqa nintaq riki, pay hamunqa hatun atiyniyuqsi, paytaqa pipas manas vencinmanchu. Piraq chay wañuchinanchikmi, uchukchalla kachkaptin wañuchinanchik nispa tantearqaku. Poder en Jesús, amén. Aleluya. Chaymi kay pasajepi nichkan, aleluya. Kay Lucas libropi capítulo 1 verso 26, 31, chaypim nin, chaypim rey Herodesqa, uya kay imam sutin karqa kay runapa? Rey Herodes. Llapachallam chay escribakuna, aleluya, hinaspa paykuna nirqaku, angelkunas, gloria al Señor, hamusqa. Amén. Pas chay tiempopi kasqa oveja michiqkuna, pastorkuna, pero yachayniyuq, paykunaman yacharqaña Cristonchik nacenanta. Hinaspas paykuna, aleluya, rikuykusqaku imayna angelkuna, aleluya, kay cielopi Tayta Diosta yupaychasqanta. Hinaspa, aleluya, estrellan kasqa paypa, estrellan apanan karqa maypi Salvador del mundo nacimunanta, Salvadorninchik nacimunanta. Chaymi kaypi nin, Lucas libropi nin, chaynapim rey Herodesqa sacerdotekunapa kamachiqninkunawan Diospa leynin yachachikuqkunata yachachispan maypim Cristo nacimunanta tapurqa. Hinaptinmi paykuna nirqaku, Judea law Belén llaqtapim yacharqakuna llapallanku. Amén. Judea law Belén llaqtapim Diospa profetanmi kaynata qillqarqa. Judá lawpi Belén llaqta, qamqa manam Judapi llaqtakunamanta taksachallanchu kanki. Qanmantam huk kamachikuq hatarinqa, paymi Israel llaqtayta michinqa nispanku. Amén. Israel, seguro chay Belén Efrata nisqan chiqnisqa llaqta karqa, wak llaqta, pobre llaqta, wakcha llaqta. Pero kaypim, aleluya, kay nirqa pay, kay profetakuna, kay llaqtaqa manam, aleluya, uchukchallachu kanqa, aswan hatunchasqam kanqa. Chaymanta hatun rey nacimusqanrayku. Hatunmi rey, ñañaykuna. Cristonchikqa hatunmi. Hatunmi, ñañallaykuna, hatunmi. Aleluya. Yupaychay Tayta Diosninchikta. Hatu hatunmi Diosninchik. Kusikuy Salvadorninchikwan. Kay tiempokunapi ñuqanchik, aleluya, yuyachkanchik. Chiqapuni, chiqapuni kay pachaman hamusqanmanta. Imayna ñuqanchik yuyanchik, pay imayna wañuchisqanta, runakuna imayna wañuchirqa, gloria a Dios, aleluya. Amén. Yuyanchik imayna wañuchik, imayna ñakarisqanta, pero chaymi yuyananchik imaynam pay nacimusqanta. Hamurqam kay pachaman. Aleluya. Tayta Diosmi kachamurqa. Imarayku? Ñuqanchikrayku. Salvawananchikpaq. Hawkayaypa puris pay consejawanchik, palabranwan consuelawanchik. Aleluya, yachachiwanchik. Hatunmi Diosninchik ñañaykuna. Gloria a Jesús. Gloria a Jesús. Chaymi. Gloria a Jesús. Aleluya. Kay Lucas capítulo 26. Chaypi willakamushqa huk ángel Gabriel. Amén. Huk ángel Gabrielmi, amén, chaymanpas hamurqa Nazaret llaqtaman. Aleluya. Aleluya. Chaypi willakamuchkan kay Lucas, kay Lucas karqa huk apóstol, médico apóstol. Paypas rikurqa, yacharqa. Gloria a Dios. Ñawinwan rikusqantam pay willamuwanchik. Arí, wañurukunkuña paykuna. Hanaq pachapi paykuna kachkanku, Tayta Dios yachan, amén. Pero qillqasqa quedarqa ñuqanchik yachananchikpaq, ñuqanchik iñikunanchikpaq. Ninmi kaypi, Elisabetpa wiksayakusqanmanta suqta killa qipantam ángel Gabrielqa Dios kacharqa Galilea lawpi Nazaret llaqtaman, manaraq qhari riqsiq sipasta. Amén. Kaypim kachkan imaynam ángel rimapayarqa Mariata. Aleluya. Hinaspa pay watukamurqa, paytan sutin karqa María. Chay sipasmi casarakunanpaq Davidpa mirayninpa kaq Joseypa rimapayasqanña karqa. Amén. Pim karqa María? Huk sipas, doncella. Amén. Pero rimapayasqaña. Ña tayta maman yacharaña. Joseywan, Joseypas karqa alli runa. David, rey Davidpa miraynin. Alli runa karqa Tayta Dios kuyaq runa. Israel llaqta, israelita karqa. Gloria a Dios. Amén. Paykuna novio karqaku, rimapayasqaña. Gloria a Jesús. Wakin religionkunapim nin, Mariapaqa manam karqachu novion, manam karqachu huk wawanpas, mana. Chayqa engañasqa, engañachkan chay runakuna. Pero Bibliaqa manam engañawachwanchu. Bibliaqa karut, claro y clarutam rimapayawanchik. Mariapa, María karqa novioyuq, rimapayasqaña karqa, wawasapam karqa María. Arí, primero karqa Cristo, gloria al Señor. Amén. Chaymi Mariaqa karqa llumpay favorecida, llumpay akllasqa warmi, ima sumam karqa chay warmi. Amén. Aleluya. Diospa bendecisqan María, rimaykullawanki nispa nirqa, Señormi qanwan kachkan. Mariataqmi angelpa rimapayasqanwan hukmanyarurqa, imatam niwachkanki? Hinaspam sunqullanpi tapukurqa chay rimaykusqanpa ima ninanmanta kasqanmanta. Angelñataqmi nirqa, María, ama manchakuychu, Diospa kuyakuynintam aypaykunki, o sea, halló la gracia de Dios. Kunanmi wiksayakuspayki qhari wawata wachakunki. Paytam qam sutichanki Jesuswan. Payqa mancharikusqa. Gloria al Señor, aleluya. Imaynataq kay kanqa? Ñuqa qharita riqsinichu. Amén. Arí, novioy kachkan, pero manam payqa tupaykuwanchu, manam. Arí, ñuqa rimapayasqa kani, pero manam ñuqaqa, aleluya, novioywanqa tupanichu. Ama manchakuychu. Hamunqa hatun ati, aleluya, chaymi milagro hamunqa wiksaykipi. Chaymi chay wawa kanqa, aleluya, rey, Emanuel. Ima sutichanmanta Emanuel? Tayta Dios ñuqanchikwan. Paymi salvakunqa llapallan kuyaqninta, llapallan hatiqninta. Gloria kachun Diosninchikman. Aleluya. Ima sumaqmi kaypipas. Gloria al Señor. Aleluya. Willakamun Lucaspas. Kay historia willasqa ñañaykuna. Imayna kasqan suma sumaq historia. Haykam gozakuchkankichik. Alabay Diosninchikta, alabay. Lucas libropipas capítulo 2, 4, 7. José pay risqa Galilea llawman. Galileaman chay Galilea kachkan Nazaret llaqtakuna Israel kachkan. Kunan punim kachkan Galilea, kunan punim kachkan Nazaret. Chay llaqtaqa manaraqmi tukupanchu, usyanchu mana. Hinallam kachkan chay llaqta. Amén. Aleluya. Niykichik hinalla ñuqa rirqani chay llaqtaman. Rikuykurqani sumaq llaqta kasqa. Gloria a Dios. Amén. Galileatapas, Nazarettapas rirqani. Paysik, aleluya. Amén. José risqa chayman. Aleluya. Belén lawman. Aleluya. Chaypi maymantam karqa rey David, paypas karqa Belenmanta. Isaí sutiyuq karqa Belén llaqtayuqmi. Entonces karqa chay uku llaqtachamanta, karqa David, chay uku llaqtachamanta karqa Cristonchik. Amén. Josepas karqa Belenmanta, amén. Chaymi paysi, aleluya, kaypiqa ña paykuna kuskaña kachkan. A kuskaña ángel niykurqa ama saqiychu, porque paykuna separasqa karqa novia kaylawpi, novio waklawpi, separasqa karqa. Chaymanta tiempo chayaramuptin pasan casarakunanpaq, iman pasarurqa, rikuykun wiksayuqta. Wiksayuq tarirun novio, María. Qawaykuspa kutirikun. José, José, willasqayki, ima. Mana huk ángel, ima ángel mana iñirqachu José. Imaynata ángel hamuruspa qamta wiksayachisunkiman. Aleluya, mana. Iñiykichu chayta pasaspa, pero puñuykuspa pay chay tiempopi manam doncellakuna, aleluya, sichu kanman karqa fornicario, wañuchisqan kanman karqa. Entonces, si Mariata entregaykunman karqa José, wañuchisqan kanman karqa. Pero José kuyarqa Mariata, respetarqa Mariata, hinaspa upallachalla pasakusqa, llakisqa pasakusqa. Engañaruwanchiki Mariaqa, engañaruwanchiki nispa. Pero ángel paymanpas revelaykukusqa, ama manchakuychu, Mariaqa manam piwanpas engañasurqankichu, paypa wiksanpiqa kachkan hatun, aleluya, Tayta Diospa atiyninmi, huk wawam hamunqa, chay profeta Isaías nisqanmi cumplikunqa chay doncella Mariapi, aswan qam yanapay, hapiy chay warmita, casarakuy chay warmiwan, chay niykuptin kutirirqa kusisqallaña, chay kuskaña purirqaku, gloria a Dios, aleluya, kuskaña, amén, Tayta Diospa voluntadninpi, Tayta Diospa munayninpi, gloria a Dios. Chaypi kaypi kay paykuna kachkanku kaypi, aleluya. Payqa ña wiksayuq kachkarqaña, María, llumpaytaña, aleluya. Paykuna pasarqa Nazaretman, aleluya, aleluya. Belén llaqtaman pasarqaku, ay, aleluya, ayllunpa llaqtanman empadronasqa kananpaq María, paypas, aleluya. Chaypi pay, aleluya, ya pay kachkarqa con las justasllaña, aleluya, wachakunanpaq, amén. Ya cumplirukurqaña alumbramiento, amén. Gloria de wawan, primogénito, Cristo, amén. Chaypi nacerurqa Belén llaqtapi. Hinaspam pañalkunawan maytuykuspan, aleluya, animalpa jarana artisapi siriykachisqa karqa. Chaynataq ruwarqa samapakuna wasipi, manañam karqachu sitio paykunapaq. Amén. Riqsinchik artisata, riqsinkichikchu? Vacapa mikunan artisa, alfa, kay mikuy vaca, chaychapim churaykurqaku wawata. Amén. Vacapa corralninpim pay nacikurqa. Cristonchik vacapa corralninpi. Qamñataq pinqakuchkanki. Kachkani ñuqa anhuancavelicano, kani ayacuchano, ñuqanchikqa karqaraqmi camapas, karqaraq pañalpas, pero Cristonchikpaqa manam karqachu ni kuna, imapas karqachu. Artisapim pay churasqa karqa. Gloria al Señor, aleluya. Aleluya, gloria al Señor. Chaymi angelkuna yacharqa maypi kasqanta. Chaymi chayarusqaku, gloria al Señor, Jerusalén llaqtaman, hinaspa nisqa chay imperio romano autoridadkunata, hinaspa nisqa maypitaq nacenqa rey de los judíos. Amén. Magukuna ya, magukuna, pastor magukuna karqas, yachayniyuq, chaypi magukuna karqa, manam brujuchu, sino yachayniyuq, sabiokuna karqa. Amén. Hinaptinmi pay niykurqa, maypitaq nacimurqa, nacimunqa rey de los judíos. Ima ninki? Ima kanqa rey de los judíos? Ay, yachankichu, niwarqa ñuqata, manchu yachanki, pero ñuqa estrellatam qatichkaniku nirqa. Hinaptin kaykuna nirqa, aleluya, mayk'asqam qamkuna willawankichik. Amén. Aleluya. Ale, pay nirqaku, aleluya, tapurqaku, maypitaq kachkan judiokunapa reynin nacimuq nispa. Intipa qespimunan lawpim chaskanta rikumurqaniku, chaymi payta hatunchanaykupaq hamurqaniku. Paykuna yupaychachkarqakuña. Enemigokunapa qayllanpi ñuqanchikpa yupaychananchikmi ñañaykuna. Cristonchikmi kawsan. Aleluya, paymi nacipuwarqanchik ñuqanchikta yanapawananchikpaq. Gloria kachun taytanchikman. Alabay ñañallay. Gloria a Jesús. Amén. Ima tiempopim karqa, aleluya, pim kachkarqa chay Israel llaqtapi rey, rey Herodes, emperador Herodes, romano. Aleluya, ajá. Gloria a Jesús. Amén, kay. Aleluya. Chaymi Judá nacionpi rey Herodes munaychakuchkaptinmi Jesús naceramurqa. Judea law Belén llaqtapi. Chaytam yachanayki. Maypi nacerqa? Judá lawpi, pero Belén llaqtachapi. Pipa llaqtanmi karqa? Rey Davidpa llaqtan. Amén. Chay punchawkunapim yachayniyuq runakuna intipa qespimunan lawmanta Jerusalenman chayamurqaku. Amén. Belenman. Aleluya. Chaypim cumplikurqa. Aleluya. Tayta Diospa nisqan. Ale Belén llaqtapi nacimunqa. Manam paypaq karqachu lugar. Manam karqachu ñañaykuna. Chaymi pay ñuqanchikta kuyawanchik. Manam ninanchikchu ima problema kaptinpas manam ninaykichu mana Tayta Dios kuyawanchu, imataq kay pasakuwan, imataq wak pasakuwan, amam ninaykichu. Taytay pampachaway, yanapaway, uqariway, aswanmi yupaychanayki Tayta Diosta. Pay munaptinmi kawsachkanki. Paymi Tayta Dios cambiaykun vidaykita, llakipayaykusunki, allinta kawsachikuchkasunki. Gloria a Jesús, aleluya. Amén. Chaypim ñañaykuna, turaykuna, aleluya. Gloria al Señor. Gloria a Jesús. Gloria a Jesús. Cumplikurqa. Iman cumplikurqa profecía. Profetakunapa Antiguo Testamento piraq nirqa. Kay runakuna imaynataq salvakunqa? Huchallapi wañun, llapallan huchallapi man entiendinkuchu. Pero kaymanta hatun yachayniyuqta apachisaq kay pachaman. Chaymi pay karqa maestro, yachachikuq, maestro de Galilea, hatun atiyniyuq, milagroso, pero manam cambianchu. Hinallam yachachiwachkanchik, hinallam milagrota ruwachkan, hinallam pay ñawpaqman apawachkanchik. Manam cambianchu Cristonchik. Aleluya. Amén. Kay maypim imanasqataq ari llapallan apostolkunam nirqa Cristonchikqa nacerqa maypim Belén llaqtapi. Amén. Mateo, Lucas, llapallan. Hinaspapas paymi el Mesías. Aleluya. Emanuel, Dios con nosotros. Amén. Aleluya. Chay, gloria al Señor. Imaynash tayta Cristonchik nacikurqa. Ninmi historia. Aleluya. Pay ya tiempo chayaramuptin chayasqa. Aleluya, Belén llaqtaman. Amén. Kama samachinanpaq. Manam nisqachu, manam kanchu campo, manam kanchu, manam kanchu. Huk runa nisqa, ari, kay kachkan corral, karqa yaqa machay hina karqa chay corral, chay kuchuchaman, chaypi karqa, amén, chay artesa. Gloria al Señor. Aleluya. Huk establo karqa. Aleluya. Chay kuchuchapim Cristonchik nacimurqa. Chay kuchuchapi. Gloria al Señor, aleluya. Aleluya. ¿Sabes iman pasarqa pay naceramuptin ñañaykuna turaykuna? Pay naceramuptinmi pasarqa, aleluya, angelkuna, kurukunata takiyta qallaykurqa suma sumaqta. Llapallan runakuna qawaykurqa. Gloria a Dios. Imanam nirqaku paykuna? Nirqaku, gloria a Dios. Gloria kachun. Gloria a Jesús. Gloria kachun. Kay runakunapa, paykunapaq kachun salvación, paykunapaq kachun allin kawsay, ña chayaramunña Salvadorninchik Jesucristo, gloria a Dios. Angelkuna suma sumaqllataña. Gloria al Señor. Yupaycharqaku. Chaypim paykunapas qawarqaku, kusisqallaña karqaku, imaynaraq karqa, chaymi runakuna churanku luzkunata, rikunkichikchu, chipikyariqta, chipikyariqta, chay tuta karqa chipikyariq estrella chaskakuna, achkallaña chipikyarimurqa ladonpi kuskaña. Tukuy lawpi chikyamurqa hinas angelkuna rikurimuspan nirqa, gloria a Dios, kananqa runakuna yachanqam allin kawsayta, chiqap ñanta yachanqa runakuna, kayqaya kaypi, aleluya, Dios hecho hombre nirqaku, aleluya, kusikurqaku ñañaykuna, turaykuna, ñuqanchikpas kusikunanchik. Aleluya, ima sumaqmi kay, aleluya, kay ñuqanchik, ñuqa piensani rikusqanmanpas hina. Amén, estoy pensando como ya, ima sumaqmi chay karqa, ima sumaqmi angelkuna alabanzakunata qurqa Tayta Diosman. Kikin angelkuna, imayna rikurqa María, José, chay pastorkuna, magokuna rikurqa. Aleluya, paykunaqa manam hamurqachu, Cristonchikman hinallachu, apamusqas, aleluya, qurita, qurita, mirra nisqanta, canela, imayna sumaq asnaqkunata, perfumikunata apamurqa Cristonchikpan churaykunanpaq. Kusikurqaku, hinaspam animalkunapas karqa establo, aw? Chay vacakunapas, kusisqa karqaku animalkunapas, Cristonchik naciykamuptin. Gloria kachun Diosninchikman. Alabay Diosninchikta. Gloria a Jesús. Chaymi ñañaykuna ñuqanchik, ñuqanchikpas takinanchik Tayta Diosman. Chay angelkuna hina kay, kay punchawkunapi wasinchikpi takinanchik. Cristonchikman takinanchik. Aleluya. Chiqanmi merecen takinanchikta. Merecen alabananchikta Cristonchik. Chiqapuni chayamun Cristonchik. Aleluya. Payman kachun gloria, alabanza. Yupaychay Tayta Diosta. Yupaychay kusikuy. Mana sapallanchikchu kanchik. Paymi ñuqanchikwan tuta punchaw yanapaqninchik. Paymi unquptiykipas sanoyachisunki. Llakipi puriptiykipas paymi uqarisunki. Salvasunki almaykita. Chaypaqmi pay wañurqa ñuqanchikpaq, pero kawsachkanmi. Kimsa punchawmanta hatarirqa. Haykam kusikunkichik. Gloria al Señor. Aleluya. Amén. Chaymi, aleluya. Lucas libropi kaynata nin. Lucas capítulo 2, versos 17 y 20. Kaynata nin. Aleluya. Qhaway. Qhawaykuspankum wawanta angelpa tukuy imam nisqanta willakurqaku. Chaymi llapa uyariqkunapas michiqkunapa willakusqankuwan admirakurqaku. Mariam ichaqa tukuy chaykunata sunqullanpi hatallispan yuyaymanarqa. Michiqkunañataqmi imaynam angelpa nisqanman hina tukuy ima pasakusqanta qhawaykuspanku, chaynataq uyariykuspanku Diosta yupaychastin kusisqallaña kutipurqanku. Amén. Manaña rirqakuchu Herodes, aleluya, chay runa, millay runapa, aleluya, lawninmanta, huk lawmanñam pasakurqa, ama imatapas tapunanpaq, ama imatapas willananpaq. Gloria a Jesús. Aleluya. Así que ñañaykuna, imatam ruwarqa kay angelkuna? Aleluya. Tesorunkunata hapispan, aleluya, entregaykurqa, quykurqa presentikunata. Amén. Aleluya. Paykunapas revelacionta tarikurqaku Tayta Diospa nisqanmanta. Uyariychik. Chaymi, verso 11, Mateo 2, wasiman yaykuykuspanku wawatawan maman Mariata tariykurqaku. Hinaspan qunquraykukuspa wawata hatuncharqaku, alabarqaku wawata. Chaymantam qipinkuta kichaspa apamusqanku qurita, incienso, urquna plantapa kallman inciensota hinaspa miski asnaq mirra qurqaku. Ichaqa Diosmi paykunata musquyninkupi kamachirqa rey Herodesman amaña kutinankupaq. Chaymi huklaw ñanninta llaqtankuman kutipurqaku. Huknin ñanninta. Mañirqakuchu Herodesman, Herodesqa enemigo karqa. Kay Tayta Diosninchik planninman uyariychik kayta. Tayta Diosninchikmi ñuqanchikpaq ruwaykun sumaq plan de Dios. O sea, imakunata ruwaykun allinninchikpaq. Satanasñataq mana munanchu chay Diosninchikpa ruwasqan sumaq planesninkuna ñuqanchikpa favorninchikpi Tayta Dios ruwasqanta mana munanchu Satanás, hinaspam hamun, hamun imapaq chiriyananchikpaq, hamun qipaman kutinanchikpaq, hamun ama Tayta Dios yupaychananchikpaq. Gloria al Señor, pero chaymi rimapayawanchik, ñuqanchik yachaspanchik hinalla yupaychananchikpaq, hinalla fiel kananchikpaq. Gloria kachun Diosninchikman. Chaymi ñuqanchik kasunchik fiel Tayta Diosman, pay cuidawasunchik. Paymi cuidawasunchik, musquyninchikpi rimapayawasun. Mana allin mana allinkunata ama ruwananchikpaq, allinkunata ruwananchikpaq. Gloria kachun Diosninchikman. Ñuqanchik Cristonchikta riqsispaqa umanchikman churananchik qillqanta hinaspam allinllata ruwananchik. Allin kasqallanta ruwananchik. Gloria a Jesús. Amén. Pay revelakurqa. Quizás hina ñanninman hamusqanta rispaqa Herodeswan tuparunman karqa. Capaz carcelmanpas apanman karqa. Willaway, maypim kachkan chay rey de los judíos nacimusqan, maypim kachkan apanmanpas karqa. Pero paykuna kasukurqaku, hinaspam paykuna ripukurqaku huk law ñanninta. Amén. Kutipurqaku huk law ñanninta ama tupananpaq. Gloria kachun. Aleluya. Ima sumaqmi karqa kay fiesta, ñañaykuna. Iman kay sabio, kay oriente lawmanta hamurqaku. Amén. Yupaychaqni. Regalokuna quykuqnin. Chaymi religioso runakuna, ¿sabes imata ruwanku? Ruwarunku niñuchata. Niñuchata. Hinaspam churanku suqta punchawchu, qanchis punchawchu hina. Hinaspam arbolitokunata ruwarunku, vacakuna, vacachakunata, juguetechakunata. Chay paykuna adoranku. Chay mituchawan vacachakunata. Aleluya. Hinaspa chay mituwan niñuchata. Hinaspa watan watan urqunku. Adorananpaq cajapi churaykunku pobre niñuchata. Pero manam niñuchanchikqa mituchu, nitaqmi metalchu, manam. Payqa hatun Diosmi. Manañam niñuchachu. Gloria a Dios. Gloria kachun Diosninchikman. Chaymi qam al entendimientoyki yuyayniyki hamunan. Amayari mana umayuq hinaqa watan watan cajaman churaychu. Niñuta huklaman apayna huktawan churay huktawan huktawan chaynaqa mana. Chayqa ofensam Tayta Diospaq. Chayqa hucha, hatun hucha. Mana chayqa idolatría. Mana munanchu Tayta Diosninchik chayna kananchikta. Tayta Diosqa munan yuyayniyuq kananchikta. Yuyayniyuq kaspanchik yachananchik chiqapuni nacemurqa Cristonchik, pero chaymantaqa wiñarqa. Suma sumaqta wiñarqa, fortalecikurqa, yachayninpas suma sumaq karqa. Taytan karqa María José, payqa sujetakuq tayta mamanman, yanapaq, carpintero karqa pay, carpintero, mesakunata ruwaq, sillakunata ruwaq. Manañam, aleluya, churananchikchu niñuchawan chay cajaman guardarunapaq, adoranapaq, mana. Chayqa idolatría. Cruzchakunku, imatanchik ruwanku, kaynanku. Amén. Saqratam chay tuntuchkanku paykuna, manam Cristotachu. Gloria kachun Diosninchikta. Satanás llulla engañaron. Aleluya, quechua rimaqkunatapas llutampi purinanpaq. Niñucha, niñucha nispa chayqa idolatría. Hinaspa uyari, uyari, chiqapuni ama piñakuychu. Chay qam marqakachanki chayta, Satanasta marqakachanki. Imarayku Tayta Diospa contranpi, Bibliapa contranpi ruwaqkunam Satanaswan kan. Chaymi qam libre kanayki. Cristonchik hamurqa qamrayku. Vidaykita cambiananpaq. Payqa mana munanchu idolatriata. Payqa munan palabran riqsinaykita. Hinaspa hatun, aleluya, hatun yuyayniyuq kanaykita, yachayniyuq kanaykita. Gloria kachun Tayta Diosninchikman. Amén. Chay Mateo 2:2 nimun, aleluya, paykunam tapurqaku, yachankichikña, amén. Maytaq chay, maypim nacimunqa, maypim pay, pero paykuna manirqachu, amén. Aleluya. Haykam amén ninkichik. Gloria kachun Diosninchikman. Haykam kusikunkichik Cristonchikwan. Haykam kusikunkichik Cristonchikwan. Haykam iñinkichik Cristonchikpi. Ima sumaqmi nacimiento. Chaymi qam leenayki Bibliapi kay tiempokuna mamaykiwan, aylluykiwan. Mateos 4 Evangelio, chaypim sumaq sumaq kachkan. Imaynam chay sabiokuna orientemanta hamurqa, imaynam estrellanta rikurqa, imaynam angelkunapas coruta takirqa paypa qayllanpi, imaynam chay rey Herodespa sipiyta munarqa, chayqapunin qatikachasqa karqa Cristonchik. Pero Tayta Dios guardarqa. Amén. Aleluya. Pay imapaq guardarqa, runakunaman rimapayananpaq. Kay pachapi man runakuna wiñaypaqchu kawsanqa, wañunansi, wañunanku hinaspa chaymanta juicio hamunqa. Ima ruwasqankunamanta Tayta Diosta ñawpaqninpi kananpaq. Chaymi ñuqanchik Cristopiña kawsaspanchikqa allinta ruwananchik imatapas. Amén. Imapaqmi hamurqa Cristonchik? Aleluya, runakuna chinkasqakuna, millay huchapi kaqkuna salvananpaq. Imaynam ñuqanchik purirqanchik chinkasqa, millay huchapi, milla millay kawsaypi, unqusqa, purirqanchik llakipi, purirqanchik uma nanaywan. Aleluya, imaynach quechuapi traumado, traumado, imayna ñuqa purirqani traumada, traumasqa, traumasqa. Aleluya, wañuyta munaspa, uchuk jovenchalla. Pero chaypi Cristonchik hamurqa vidayman. Vidayta cambiaykurqa, qampa vidaykitapas cambiaykusurqanki. Haykam vidaykichikta cambiaykurqa, haykam vidaykichikta cambiaykurqa. Cambianqam qampa vidaykitapas. Kaypi kachkaniku Tayta Dios kuyaqkuna, kusikuchkaniku kay punchaw. Gloria al Señor. Aleluya. Hinaspam kikin Tayta Dios nirqa, amén, Juan 10. Amén. Chaypi nimurqa, ñuqaqa hamurqani, imapaqmi allin kawsay qamkunaman qunaypaq. Aleluya. Juan 10, 11. Gloria a Jesús. Ñuqam hamurqani qamkunaman allin kawsay qunaypaq, libre kanaykichikpaq. Satanasmi watasqam qamkuna karqankichik. Mana Cristowanqa runakunam purichkan watasqa. Cadenan watarun kay. Aleluya. Llapan makinmanta, kunkanmanta, chakinmanta. Kayna aysan, Satanás aysan, aysan. Pero hinaspa mana paykuna riyta munan, alman yarqasqa kachkan, alman munan Diosninchikpa qillqanta, pero Satanás watarun aychanpi purinanpaq, kay mundo qawananpaq. Aysarun huk lawman, kay lawman. Chay, pero Cristo vidanman hamur, Cristowan tupaykuspaqa chay cadenakunam. Amén. Imaynam? Son rotas. Pakisqa. ¿Ah? Tipisqa. Cadenakuna tipisqa. Hinaspam libre. Runa, qhari, warmi. Imayna ñuqanchik kanchik libre. Libre. Mana cadena kanñachu. Libre, libre kanchik. Cristonchikpa makinpi, Diosninchikpa makinpi. Aleluya. Chay hinaspapas pay hamurqa mayman apawananchikpaqmi? Hanaq pachaman apawananchikpaq. Manachu kusikunkichik? Cristonchikqa mana yanqallachu hamurqa. Hamurqa hanaq pachaman apakuwananchikpaq. Huchanchikta yawarninwan limpiaykunapaq. Pim chayta ruwanman? Manam kanchu pipas chay ruwaq. Aleluya. Saqraqa mamunanchu runakuna kay qillqa chaskinankuta. Pero qam niy Cristo hamuy vidayman. Sichu qam hayakunki, Cristoqa imananqam tipinqam? Tipinqam. Aleluya, chay cadenata. Aleluya. Tipinqapunim. Watasqan kachkanki. Cristota hayakuy libre kanaykipaq. Allin kawsayman chayanaykipaq. Gloria al Señor. Aleluya. Amén. Paymi, aleluya, ñuqanchikpa yanapaqninchik. Aleluya. Haykam kusikunkichik. Amén. Gloria a Dios. Amén. Chaymi Juan capítulo 6, verso 38 nin. Amén. Hanaq pachamantaqa hamurqani kikin Diosmi nirqa, manam kikiypa munasqayta ruwanaypaqchu, aswanqa kachamuwaqniypa munasqanta ruwanaypaq. Paymi yachachiwarqanchik ñuqanchikman kasukuymanta. Kasukuymanta. Tayta Diospa wawankunaqa kasusqa, kasukun, imaninam? Kasukusqam kanan. Amén. Kasukusqam kanan. Allinchu chay rimasqay? Tiene que ser obediente. Imaynan quechuapi? Kasukuqmi kanan. Tayta Diospa wawankunaqa kasukuqmi kanan. Cristonchikmi kikinpuni nirqa mana ñuqaqa hamurqanichu hanaq pachamanta munasqay ruwanaypaqchu. Aswanqa hamurqani Tayta Diosniypa munasqan ruwanaypaqmi. Paypa voluntadnin ruwanaypaqmi. Chaymi ñuqanchikpas ruwachwanchu munasqanchikta. Munasqanchikta ruwaspaqa fallaruchwan. Munasqanchikta ruwaspaqa takarukuchwan umanchikta, chakinchikta. Munasqanchik ruwaspaqa llutanmanmi riruchwan, saqra hapiruwachwan huktawan wataruwachwan makinchikta, chakinchikta. Chaymi paypa munasqanta ruwananchik. Paymi kawsan ñañaykuna, turaykuna. Gloria al Señor. Sujetakunanchikmi autoridadkunamanpas. Chaymi munan Tayta Diospa voluntadnin. Pero pim autoridad kaypi? Palabra de Dios autoridad. Cristonchikmi autoridad. Hatun Diosmi autoridad. Paypa nisqanmi valen ñañaykuna, turaykuna. Gloria kachun Diosninchikman. Kaywanmi siguisunchik domingopi. Amén. Sayariykusun ñañallaykuna, turallaykuna. Tayta Diosman kachun gloria. Aleluya. Gracias. Papayniy Diosllay. Gracias kay allin kawsay quwasqaykimanta. Qammi quwanki allin kawsayta, papallay. Qammi hamurqanki ñuqarayku. Urrikiya se, taytay, salvay almayta. Ñuqapas munani voluntadniyki ruwayta. Munankichu altarman hamuyta, hamuy altarman. Kaypi mañaykukusun, kaypim kachkan Cristonchik, kaypim kachkan papanchik. Y requema vaya se. Aleluya, papay, sayarilla, sayariykuy. Sayariykuy, mamay, sayariykuy. Urrila vaya si chaypi hamuy. Hinaspayki mañakuy. Mañakuy ni papay. Ari purirqani. Aleluya, munasqayman hina. Munasqayman hina purirqani. Manam chayna puriyta munaniñachu. Yanapaykullaway, taytay. Yanapaykullaway. Urrilebeyasi. Oh, santo, santo, santo. Santo, chuyam kanki, chuyam kanki, taytay. Chuyam kanki, chuyam kanki. Wischuy llapa supay, llapa mana allinta. Wischuy llapa supay, llapa mana allinta. Taytay, paskay, papay. Paskay, paskay. Chay cadenakunata, ulikiyase umanmanta, ale sunqunmanta, libriyachiy wawaykikunata, yupaychasunaykipaq, servisunaykipaq, wak aleluya redes sociales ukupipas, kachkan achka, aleluya mana iñinchu hampi, taytay entiendichi. Mana qanwanqa imaynaraq kanman vidayku, graciastan quykuni qanman quniku, taytay manam qam cambiankichu, hinallam qam kawsachkanki, hinallam qam taytay quchkanki, chuya espirituykita. Aleluya, kay tiempokuna runakuna kay pachapi yuyanku qam kay pachaman hamusqaykita, hinaspa ruwanku fiestakunata, wakinkuna taytay llutampi kawsanku, pero ñuqaykuqa kusikunikum, mana yachanikuchu imay punchaw kasqanta, pero sichu kanan tiempokuna, aleluya, wakinkuna yuyanqa, ñuqaykupas sapa punchawmi yuyaniku, qam kay pachaman hamusqaykita. Gracias Tayta Dios, gracias Diosllay kay obra ruwasqaykita, vidaykupi, llaqtaykupi, aylluykupi taytay, gracias, gracias. Oh, gracias Taytallay, gracias. Aleluya, aleluya, gracias. Gracias Taytay. Gracias papallay. Chuya espíritu hamuy vidayman nin. Unquchkani taytay, sanuyaykachiway, huchayrayku unquchkani, mana allinkunata ruwaspaymi kayna kachkani, yanapaykuway, taytay chaskiykin sunquypi, aleluya, chaskiyki hamuy sunquyman niy, hamuy sunquyman papay, hamuy sunquyman, wischuy llapa supay llapa mana allinta, wischuy llapa supay llapa mana allinta, yupaychay, yupaychay. Yupaychay, yupaychay. Aleluya, aleluya. Gracias, Taytay. Gracias, Papallay. Gracias. Aleluya. Gloria a Jesús. Takiykusunchik. Huk takichata, amén. Aleluya. Gracias, Taytay, kuyapayariykullaway. Tayta Dios mañakusun, llakipayawananchikpaq, kuyapayawananchikpaq. Kuyapayarikullaway Dios nillay. Sinchi kuyapayakuynikiman hina tukuy mana kasukuynikunatapas pichaykapullaway. Aswan aswan mayllaykuway Taytallay. Mana allin rurallasqaykunamanta llapa millay yana huchaykunatapas limpiaykapullaway. Huchallaytam riqsikuni rurallay. Huchallayqa ñawpallaypi punim kachkan. Qamllamanmi huchallikurulanipas pampachaykullaway. Huchallaypim nacirqani Señorlla. Tukuy huchallikuqtam mamallaypas ñuqallayta wiksayakuykullawarqa. Chuyayaykachiway. Isupuwan limpiaykuway Dios nillay. Hinaptinqa limpio limpiollañam kasaq. Ritimanta astawanmi yuraqyasaq. Yuraqyaykachiway. Uyaykita pakaykullay Taytallay. Tukuy niraq hucha rurallasqaymanta limpio sunqutaña ruraykapullaway. Musuyaykachiway. Sumaq qayllaykimantaqa Señorllay. Ama maynatapas wischuykullawaychu. Espirituykita ama qichuwaychu. Kusikachillaway. Aleluya. Qanman kachun gloria. Qanman kachun alabanza, Taytay. Salvay quechua rimaqkunata. Llapallanta salvay. Llapachallanta Taytay yanapay. Urriquia se. Aleluya, Huancavelica llaqtata, Cusco llaqtata, Ayacucho, Andahuaylas, Apurímac, Puno, Arequipa, Taytay, salvay llaqtakunata, Paucar del Sarasara, Lucanas, Parinacocha, Irrequema, Guayase, salvay Taytay, salvay papay runa simi rimaqkunata, riqsichikuy Jesucristo, riqsichikuy Chuya Espíritu, hatun Dios kasqaykita, kay runakuna saqichun, chay niñuchakunata mitumanta, rumimanta, qurimanta, wischuy chay saqrata, wischuy chay mana allinta, chaypim tumanku, chaypim waqllikunku runakuna, saqrapa qayllanpi, Taytay qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Gracias, Taytay, gracias. Amén y amén. sitiochaykichikman. Tayta Diosman graciasta qusunchik. Aleluya. Gracias, papallay. Gracias, Diosllay. Amén. Gloria a Jesús. Amén. Aleluya. Aleluya. Haykam kusikunchik. Amén. Napaykamuwanchik hinalla runakuna, ñañanchikkuna. Amén. Tayta Diostawan qamkunata marqaykuykichik kusikuspa, abrazaykuykichik kay karu llaqtamanta, amén, llapaykichikta. Pay qamkuna maymantachu qamkuna uyarikamunkichik, pero kaypim kachkan Diosninchik. Qam chaypipas kachkan Diosninchik. Amén. Kaypim salud apachimuwanchik Chabela Carrasco. Tayta Dios aminchasunki Chabelita. Amén. Sonia Córdoba, Tayta Dios aminchasunki. Dora Paquillauri, Blácida Ramos, Tomás, Jessica León, Mariela Colaca, Sonia Jurado, Sabina Naya, Luz Garamendi, Juan Márquez, amén, Tayta Dios aminchasunki, Juana Taipe, Jessy García, Dorita Villafuerte, Juana Flores, haykam kusikunkichik. Tayta Dios aminchachun ñañanchikkunata, paykunapas salvakuchun, paykunapas wiñachun Cristunchikpi, kayllañam Cristunchik ñañaykuna. Profeciakuna cumplirukuchkan, amén, ña cumplirukunña, faltallanñam ñañaykuna, Cristunchik, aleluya, hanaq pachaman trompeta tocamunallanñam faltan ripukunanchikpa, haykam kusikunkichik. Gracias, amén. Despedikunchikmi, aleluya, kay redes sociales ukumanta, amén. Domingo Kama y también, aleluya, Radio Betel. Gloria al Señor, sapa punchaw a las 5 de la mañana. Chaypim rimamuchkaykichik, taypim tayta yurimpayasunkichik. Aleluya, uyarikuychik Radio Betel a las 5 de la mañana. Amén. Haykam kusikunchik. Taqllakuychik Tayta Diosman ñañaykuna turaykuna. Gloria kachun Dios.